Khat lei kam ka chim si ahcun nan fang khat hi Pathian nih sawh a si. Ka char bak le fang khat bak si ko hi mu. Ka char rih la fang hnih ka char rih ahcun fang thum ti hau ko la. Ka theih ko ka zoh ti lo. Zoh zong ka huam lo. Voikhat cu an thawhlawm hi ka lak hlonh bak hlonh bak ka hlonh. Tian Lian Than kan thawhlawm hlonh hlonh tuk ka hlonh nan thel ma ka hlonh bak. Fangkhat ka hlonh. Tarawng sa si lo. Kan Pathian hi tarawng sa si lo. Tarawng sa pawl hi phaisa kan pek hna cun fangkhat kan pek hna. A nungmi kan Pathian tarawng sa si lo ka celh lo ke cu kan nun a celh lo. Bawipa nih cu ka si seh. A herh cun ka si seh. Ka fa na ka ṭanh ning a dik lo. Pal kan na ka ṭanh ka ti seh ka pa kan ṭanh bak. Kai palh zong a poi lo ka ti la cuka cun ka hlonh piak nan phaisa. Fangkhat ka hlonh piak piak na. Tha den tuak u. Bawipa nih nunnak an pek. Bawipa nih damnak an pek. Bawipa nih inn an pek. Bawipa nih rian ṭuan khawhnak an pek. Bawipa nih motor an pek. Na rel cawk lai lo. Na rel cawk hrimhrim lai. A rel in rel cawk ding si lo. Fanu fapa an pek ka chim ti lai lo. A tam tuk. Cu ahcun maw Bawipa kai lawm tuk ti a fang khat na rak put ngam. Nai hum ngam ko ti fang khat na ral ṭha ko e. Na ral ṭha ko e. Zei ruang ah dah fangkhal nai pu zei ruang ah dah thawhlawm nai put ka dawtmi kunau hna ni na Khrihfa phung nih an cawnpiak ruang ah maw thawhlawm put lo cu ningzak a si ti ruang ah maw na minung hawi na mithmai zoh ruang ah maw nai put Bawipa na dawt ruang ah nai put Bawipa dawtnak na hngalh ning nan khan maw thawhlawm ken lo cu Bawipa sinah zeitindah kut lawng in ka kal ngam lai hi tuk i Bawipa nih thluachuah a ka pek a ka dawt hi thawhlawm fak ai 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 putmi Bawipa nih a ka dawt i ka kha zong chim hlah chim dah na ngei lo na hmurka lawng chimmi a fih bak na fih Pathian nih Bawipa ṭha tuk e, thluachuah a kan pek e. Inn nan cawk vial ah nan lawm riangmang le vok nan ṭha le tangka tampi din mi an paw khiu vial in nan dangh hna. Bawipa cu zeihmanh nan pe siang lo. Ka celh lo cu, kei cu.